Iqnan aqduimaf Lurkaf sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 1 nae 4 lafkhoer keuvni aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma lawr. พระธรรมลูกาบทที่ 21 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 นะครับ Jarlif heudeuq lafkhoer nar, maeqshoe maeqma tiqghaq nae pyur nyiq byav daq-euq garkawv-anr bae boftaq nga lor-e. Iqnan aqduimaf maeqshoe maeqma ghaq nae pyur nyiq byav daq-euq garkawv nae, aqduimaf daefzir lafkhoer aqgeu jeq dzawgeuf paq-aer nya laer Jarlif heudeuq lafkhoer nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma lawr. Sanqpaq Yeqsur uqduq lawr bafleur-awr nae, naepyawq lawr bafleur-awr nae, hawluf nga jeq uqduq tanqnymr lafkhoer jawr taq-awr nae, khoer nae baqnar, uqduq tanqnymr lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq nar lawr-e, aqcawq tsawrjeuq bijawr-eu partsanr, aqbur deuq bijawr-eu partsanr, aqli deuq bijawr-eu partsanr, hawr nae Leqbir-eu tsawrjeuq, saqlaq saqma deuq, pirma deuq bijawr-eu partsanr laer baw nga. Nar aqyawfmaf teu aqgeu deuq baftaq nga laer nar, pyur damq teu lawr uqduq tanqnymr lafkhoer baftaq lar maqngeur nga. Lafnyir pawdzer, yawqghaq navluf lar-anr nya gar, yawqghaq navluf mawr nya gar, bawqkeuv khoer ghawqmyani baftaq nae lawr, heu hmq nar khoerjeq mr gar ymq, heu hmq nar khoerjeq mr gar ymq laer lavbaw taq-awr nae aqsurghaq damq mawf nya laer lafnyir pawdzer bawqkeuv janr taq-awr nae bidamq hmq nga. Heulof ghae-eu mirnae damq ler ngae tiqjawr jir ni, nawr hawhaw jawr nar hawmawr nya nga, aqsurghaq jov damq lar nga laer lawr-e. Nar Sanqpaq Yeqsur hawhaw jawrluf ngae tiqjawr, smrmuiq smrbaw deuq pyur ghawqmyani yur-awr nae, khoergar bae damq lar-eu mae jeq. Nar Sanqpaq Yeqsur maeqshoe maeqma tiq ghaq-anr bae ya hawmawr-euq, aqyawf guiqshuir marbyav nyiq byav yur-awr nae, สองเหรียญ lawr, ทองแดง 130 byav dzaeq-eu maqngeur nar, 1 denaria teu maqza maqza jeq. 100 byav dzaeqni ghae-awr nae, garja yaq tiq ghaq manr nya nga. Sharnoeq haw lor-e. Pyur armyav baf nya laer nyiq baf smr baf gharduq tawq taef nga. Heugar heughaq nae yur-awr, maeqshoe maeqma ghaq nae yur nae damq lar-eu. Khoer yur-awr nae damq lar-eu mae jeq. Heulof yamawr ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirmar mar aernaeq nya. Maeqshoe maeqma heughaq aqcawq nae damq myav maqtser, myaq dzaeqdzaeq ni aqyawf dawv-anr-eu mae laer aernaeq mae lor-e. Aqjeq baqdanae aernar, aqcawq deuq-aq, aqyawfmaf nae ymq-awr maqymq jir-euq, ymq dzer-euq, ymq dzae-euq deuq yur-awr nae damq lar-euq nga jeq. Aerkhawf ni, maeqshoe maeqma ghaq nar, aqyawf-euq tiqzir lafkhoer kharjav-eu dawqtawvluf yur-awr nae damq lar-euq baqdanae, aqyawf daefnya ni, aqyawf jawrnya ni, aqyawf dzaq-eu laer noeqtaq khoer jir ni, maqdzaq ni yur-awr nae damq lar-eu baqdanae, aqyawf nae daq-euq damq jeq khoer-aq, myaq dzaeqdzaeq-eu, poeqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae laer Sanqpaq Yeqsur aernaeq nga lor-e. Nymrkaq nar, nargawr โควิด laer myanr teu narlar-euq baqda mirnae, ghawqmya ghaq gar maqjav ni pyeuf-ir, ghawqmya ghaq pyur damq-eu pawdzer jir ni maqdamq nyani shaqlar cuiv-ir luf-eu mae lor-e. Iqnan aqduimaf-euq mirkhanq maqaer, aqcawq sanqpaq deuq dzoeqdzaq mr-eu deuq maqaer, pyur ghawqmyani baflaf-aer baflaf-aer maqjav nar khawf ni parlaf-aer parlaf-aer ymq duidui luf mae. Nargawr hmq-anr bibaeq ler nyani, maqngeur nar เศรษฐกิจ jeqgaf jeqka teu maqmr nyani maqmuiq ni pyeuf-ir baqda mirnae, aqyawfmaf jir ni sharnoeq luf mae lor-e. Aqjox jir-anr nae bimuiq davlar paq nga laer. Iqnan lafnyir pawdzer aqcawq dzoeqdzaq mr-eu deuq garkawv jav-eu taef maqngeur-eu, uqduq tanqnymr keuvni ghawqmya gar garkawv jav nga lor-e. Saqlaq-anr bae ngeuqleur bif-eu khawf maqanr ni, tiqgar nav miqdzaq poeq bif-eu maqanr ni, jir ni pyeuflar nya nga lor. Aqjeq mirnae nar, uqduq tanqnymr khawf maqdav, pyur damq tsawrhaq khawf maqjawr ni pyeuflar baqda mirnae, nar teu baqda mirnae, yawqgar navluf hawlef ngae tiqjawr, baqnaq-anr pyurshuir myawqganq pawdzer jir ni hawnav ni jav nga. Dzeurlar ngae, ฮ่องกง maqaer, Taiwan tsawrhaq maqaer, America tsawrhaq maqaer, Paqlav tsawrhaq maqaer, cawba deuq jir ni maqcawba nyani naqler taq-eu jir ni ghawqmya gar jav mae lor-e. Sanqbof dzawr nymr tsov ngae tsovpav laer-awq jav, uqduq tanqnymr tsov ngae tsovpav laer-awq jav, maqtsov saq nya. Aerkhawf iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr Miqyaer guiqlanq jaceuq maqtsov saq nya lor-e. Ghawqmya ghaq nymr tsov ngae tsovpav laer naqler taq-awr nae maqmr nyani jav. Aqjeq mirnae aernar, yawqghaq navluf shaqlar taq-eu baqda mirnae lor-e. Ghawqmya pov aqduimaf aqjox noeq nga aernar, ngar pyur ghawqmyani jav lawnmr-aq, ghawqmyani jav nar, ngeur baf heu yur nae damq le ma laer noeq-eu mae. Saqlaq-awr ngar khof-ir zeur deuq nar maqnoeq shaq-awr, uqduq tanqnymr smq tiv-awr tsovnaeq ma. Saqlaq-awr maqnoeq shaq-awr ngar khof-ir zeur-a nar, khoerjeq janr ma, khoerjeq damq ma laer, tiqghaq lawnav heulof ngaeq-eu khawf ni jawr mae. Maqsiq nawmaf maqkawv tiq zeur-a nae yawqjeq-awq damq lar-euq smr aq jawr maqsiq lawr-aer ngar maqaer naeq ni. Nawmaf jir noeqtmq taq-a lawr-aer zeur deuq ma laer tiqnan smrmuiq muiq-a ma laer. Tiqghaq lawnav khof-ir zeur-eu bala tiqsiq arpar arpar nae zeur jir-a. Heugar jir ni jawr paq tiqghaq lawnav. Aqjeq mirnae ghawqmyani zeur jir nga nar, khof-ir artaf bae 12 lar laer boftaq mirnae-euq khoer hmq zeur nga lor-e, tiqdmq dmq lar. Khoer zeur nar 12 lar deuq ler mae lar. Khoergar boftaq-aer aqduimaf nuima bae jeq-a yawlar lar nga khoer. Maqngeur nar tiqgar lawr nar aqjox boftaq iqnan วันที่ 5 keuvlar nar, พรุ่งนี้รวย laer boftaq lor-e. Nyiq sanqnan smrmuiq muiq-ir ma laer bof-eu nae daeqmyaq taq. Cantsaev nar aqghoer-e, nyiq sanqnan smrmuiq muiq-ir ma ngar noeq zeur nga lor-e. Tov teu deuq jawr, heugar bae noeqtsov taq. Javlar lawnmr-aq damq ma laer noeq-eu tsawrhaq jawr mae. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, aqdir mar mar-aer nar, maeqsoer mar ghaq-anr bae haw ngae tiqjawr, maqjav-eu khawf ni, uicuiv taef-aer jav-eu khawf ni, damq nya nga lor-e. Aqmeq ma la? Uicuiv taef-aer jav-eu khawf ni, damq nya nga. Uicuiv taef-aer jav gar damq-euq khoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, smrmuiq smrbaw deuq nae ymqdzae-euq khoer damqlar navmaqtser myaq dzaeqdzaeq nga laer aer-a. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer damqlar ngae tiqjawr, yawmyaq yur nae damqlar-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir dzaeq-eu laer maqngeur-a. Nawr yawcuiv yur nae damqlar khawf ni, nawr nuima keuv-awr nae damqlar-eu taf nar, Miqyaer nawq nae damq gar bae hawmawr nae, Miqyaer nawq-anr bae guiqlanq bifnaeq laf-awr, Miqyaer nawq-anr jir ni jaceuq naeqlaf mae. Nuima keuv-awr nae damq baqda mirnae. Teumirnae iqnan aqduimaf maeqshi maeqma heughaq-anr bae haw nae aqduimaf dzawgeuf lar ma lor-e, ghawqmya paw dzerdzaq-anr. Maeqshi maeqma nar, garhu ba nae nymq-mr keuvni, maeqshi maeqma deuq-aq, myaqmyaq tiqpav nar, irsaq irtawq lor-e, yawqha navluf shaq maqngeur-a. Aerkhawf ni myaqmyaq maeqshi maeqma deuq-aq, irsaq hawq navni shaq-eu mae. Irsaq hawq nav shaq-awr, aqcawq nae hawdzeur-euq tsawrhaq, maqhaw keuv-euq tsawrhaq khawf ni pyeuf-eu mae. Aqcawq nae hawteq-euq tsawrhaq khawf ni pyeuf-eu mae lor-e. Iqnan aqduimaf kalizaq khoertav maqaer, maeqshi maeqma maqngeur nar aqli maqjawr-eu nymrsanr jir-aq, aqpoeq pawqlawf khawf ni taqnya mae laq? Aqli maqjawr nar aqpoeq pawqlawf taqnya mae-aq? Maqtaq mq-a lor-e. Marmarni aerle nar nymrsanr jir maqpyeuf-a. Aqpoeq pawqlawf maqjav nar nawr maqjir nga maqjir-eu, zanrsanrkhof maqmr deq nya-eu mirnae. Teubaqda nae aqyawfmaf nar, aqcawq nae bi hawdzeur-euq, aqcawq nae hawteq-euq, irsaq saq-eu tsawrhaq pyeuf nga. Aerkhawf ni tser lafkhoer aqduimaf-anr bae yawqjawr navluf, yawqgar navluf boftaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, maeqshi maeqma deuq-anr bae, Morseq aqnmr deuq-anr bae, boermiv siqhaq deuq-anr tanqdar-awr lawr. Meuq maqbaw ni, nymr maqbaw ni can deuq-anr, khoerdeuq-anr bae ghawqshaq gaqnaeq-awr, aqduimaf khoerdeuq-anr bae yawmuiq-anr cu-awq, bosav-awq, ghawqshaq gaqnaeq-awq laer bofnaeq taq-eu mae lor-e. Mirtsaqzaq hawdzeur nga laer-aq, Miqyaer aqyawfmaf-anr bae maqhawdzeur naeqlaf. Hawr nae Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu deuq jir ni, heulof ghae deuq-anr bosav-awq, heulof ghae deuq-anr cawba-awq laer yawqjawr navluf, Jarlif lafkhoer boftaq-awr aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq laf-eu mae lor-e. Aqcawq nae hawdzeur hawteq gar nae Jarlif heudeuq lafkhoer hawlef ngae tiqjawr, maeqshi maeqma ghaq Miqyaer nae bi jaceuq-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur nae bi ciqhuiq-euq tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur nae aqcawq myavmaqtser daq-euq tsawrhaq pyeuf nga laer bi aer-eu tsawrhaq pyeuf mae lor-e. Mirkhanq zaqdeuq nae yawmuiq nga laer aer-eu khoer, Miqyaer lafkhoer khawf ni muiqjir-eu maqnga. Mirkhanq zaqdeuq maqmuiq nga laer aer khawf ni, Miqyaer lafkhoer yawmuiq jeq khawf ni jav mae lor-e. Teubaqda nae maeqshi maeqma ghaq-anr aqduimaf dzawgeuf lar paq ghae-eu jeq pyeuf mae. Ardanqbae-eu jeq, Jarlif heudeuq lafkhoer nae dzawgeuf lar paq ghae-eu jeq nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqduimaf armyavni damq nga laer aqyawf siqnya lor-e. Nawr armyavni anr-eu tsawrhaq nga, armyavni damq peuq-eu tsawrhaq nga, armyavni damq dov tsawrhaq nga laer Sanqpaq Yeqsur siqnya luf mae. Ghawqmya aqduimaf damq lar ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer maqsiq nya laer, Miqyaer maqmawr nya laer noeq noeq-aer damq lar jir ni ghawqmyani jawr mae lor-e. Aerkhawf ni, tsawrhaq-anr bae bi hawmawr gharduq taef-aer damq lar khawf ni jawr mae. Iqnan aqduimaf heulof janr-eu taf nar, nawr tsawrhaqzaq nae ciqhuiq gar yadaq-eu khawf, Miqyaer nae ciqhuiq gar maqya daq. Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq gar-anr bae nawr maqza nya lor-e. Teumirnae aqduimaf yawqjawr navluf damq lar ngae tiqjawr, nuima keuv-awr yawqha jav-eu jeq yawr nae Miqyaer lafkhoer yadamq lar mae. Maeqshi ma ghaq nar, Sanqpaq Yeqsur hawmawr-euq maeqshi ma ghaq aqjox damq nga laer nar, aqyawf jav-eu jeq yawr nae, aqyawf-euq mawrdo lafkhoer myanr nyiq lyan nyiq byav yawr nae damq lar gar Sanqpaq Yeqsur nuikhanr shir duidui mae lor-e. Iqnan ngar heulof-aer-eu nar, Jarlif heulof boftaq-eu mirnae dawqtawvluf yur nae damq lar-awq laer aermawf-eu maqngeur. Irkanr arjav-eu yur-awr damq lar-awr nuikhanr shir mya laer of-ir nar hawqdzaq maqjav bi saq heulof-aer aer maqngeur lor-e. Aerkhawf ni maeqshi ma ghaq aqyawf nuijan anr-eu baqda mirnae, aqyawf-euq jav-eu jeq yur-awr nae Miqyaer-anr bae dawqtawvluf damq naeq lar peuq-eu mae. Khoer-aq aqjeq-anr bae aermawf-eu nga laer nar, aqyawf-euq zir dawqtawvluf Miqyaer-anr bae damq peuq-eu tsawrhaq pyeuf mae lor-e. Aqyawf-euq zir, aqyawf-euq daefzir dawqtawvluf Miqyaer-anr bae damq naeq peuq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq jir ni, yawqghaq navluf aqduimaf-euq zir Miqyaer-anr bae damq naeq-awr Miqyaer nae bi ymq-eu tsaq mae laf? Bi ymq paq ghae mae laf? Jarlif lafkhoer boftaq maeq lor-e, Lormav sanqbof yawhuiq 12-anr jir ni, aqduimaf-euq mawrdo heu yawdaef-aer Miqyaer-anr damq naeq-awq. Muiq-eu shawr-eu keuka bipyeuf-awr aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nyani aqduimaf damq naeq-awq laer aer mae. Teu baqdanae, iqnan aqduimaf-euq daefzir, aqduimaf-euq mawrdo heu, aqduimaf-euq nuinoeq nuikhanr taer ymq nae daef-eu aryamq maqpar ngeur-eu ma. Miqyaer-euq nuinoeq nuikhanr, Miqyaer-euq nuinoeq tsaq nuianr shir-eu lafkhoer daef-eu aryamq tsaq mae lor-e. Teumirnae aqduimaf mawrdo dawqtawvluf noeqcoer ma ghaq lof-aer damq peuq nyani laejae-awq. Tiqghaq lawr nar nar, uqsoe smrmuiq smrbaw deuq damq-eu khoer aqjox aer nga aernar, aqyawfmaf nae ymq dzae-eu maqymq jir shir-awq. Liq-anr lawr-aer aqyawfmaf nae ymq khoer yur nae damq naeq. Nawmaf pyur ymq dzae-euq liq-anr khoer aqjox janr nga. Aqjox taq-aer maqngeur nar ymq tawq ma laf, ymq maqymq jir-eu keuvni. Ngar nar lor-e, ngaq-euq kaqpav-awr bae ngar pyur khar ymq ngae, sheuqghaq maqngeur maqymq nga. Tiqpov nav-euq 100 taf ngaq baf nga laer aernar khawf ngaq baf anr nga laer pov ma lor-e. Maqngeur taf nar dov-ir sanq jav-aer, seven ir maqaer, aqgar ir maqaer, bae-anr maqngeur maqymq lor-e. Nawmaf khawf tiqkawv ba. Aer aqbur tiq ghaq lawr nar nmr yawkeur mirnae kaqpav-awr yawtir tir janr taq nae liq-anr tiqbyan pi can-eu deuq nga. Hawqnyoer lor le maqaer, maqkawv tiq zeur maqaer, khoer hmq nae zeur yawawq yawawq. Tiq ghaq lawr nar nar-euq kaqpav-awr yawtir tir-aer yur nae can nar ngar nar, yaqyo aqli deuq maqmya tiqkawv ba. Ymq nar armyav jeq-aer yawkhar maqsiq nya lor-e. Nar, ngeur baf-aer yawhawq myavni anr nya-aer noeq nar yur nae-euq, awmsiq-anr bae dawv-anr naeq jeq. Ngaqbur-euq awmsiq-anr jav lor-e. Nyiq pov dawv byan dzeur ma, bof ngar nya nyiq-a lof heulof janr ma ngaq miq-a jeq. Ngeur baf jeq-aer nar liq-anr khoer nyiq nan smq nan, maqngeur nar tiqjawr tiqpov laf laer, mirnan jir ni dawv-anr jir nae-awr nae lar-iq siq. Liq-anr baqma 20 30 bav tov armyav ni ngir hawgui-aer maqgui haw. Liq-anr har anr-aer yurdov nae awmsiq-anr ngaqbur yaq-anr bae dawv-anr nae dawv byan nar ธนาคาร faf-ir lar, tov tov jan lor-e ymq dzae nar, ymq dzae deuq yur nae ngaqbur yaq-anr faf nae nyiq sawr pae aqyawf huiq-ar nae-euq bi ymq-aer tov dawv-anr taq-ir. Teumirnae aqduimaf khawf ni, myaqmyaq nar liq-anr ymq dzae tov-aer teu maqymq mawf laer pyur tiq baf gar mawr le khawf ni tiq-awr nar, mawr lof maqdur-a lor-e. Nymr-aer jeq arpoeq teu nar maqbaw mirnae, heulof ghae nga hawmya ghaq nar. Teumirnae iqnan aqduimaf heulof-aer pyur yur nae, ymq dzae pyur yur nae Miqyaer bae damq naeq lar nar, aqduimaf Miqyaer pyeuf-awr nar nuihanr shir paq mya. Ymq dzae-eu maqymq nar-eu yur nae damq lar nar, Miqyaer khawf ni nuihanr maqshir-a lor-e. Nyiq jeq tiqjeq, พระเยซูดูท่าทีในการถวาย Sanqpaq Yeqsur aqduimaf nae damq-euq nuima khoer aqjox-aer nga laer haw nga lor-e. Aqduimaf damq lar-eu nuima khoer aqjox-aer nga laer haw nga. Pyur armyavni myaq nga laer haw maqngeur nga. Teughaq yawmyaq nga, ghawqmya damq mirnae guiqlanq, pyur bae จำนวนเงิน bae haw maqngeur-a. Aerkhawf ni nawr laejae-awr nawq nuima keuv-awr nae damq lar-eu jeq-anr bae hawmaeq lor-e. Ghawqmya pov aqduimaf tsawrhaqzaq nar aqjox haw nga aernar, pyur ghawqmyani damq-eu tsawrhaq nar, Miqyaer-anr bae gaq-eu tsawrhaq nga laer haw mae. Ngar aermawf-eu jeq nar, pyur ghawqmyani damq-eu mirnae, bawleq deuq nae pyur ghawqmya damq-eu mirnae, aqyawfmaf Miqyaer-anr gaq dzaeq-eu laer khawf ni maqngeur nga lor-e. Jarlif heudeuq lafkhoer haw ngae tiqjawr, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, nawq-euq nuima keuv-awr nae damq gar, nawq nae nuima keuv-awr nae bifnaeq gar bae haw nga. Teumirnae aer-eu, aqbur ghaq nae maeqshoe ma ghaq nae damq-euq pyur nyiq byav teu, tsawrhaqzaq myav lafkhoer haw ngae-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq gar dur mae. Aerkhawf ni, aqyawf-euq lafkhoer daeq dzaq le nar, maeqshoe ma-aer ghaq lafkhoer daeq dzaq-aer nar, arpoeq baw duidui-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur jir ni aqyawf arpoeq baw-eu khoergar bae hawmawr-eu mae lor-e. Iqnan aqduimaf jir ni yawqghaq navluf yawqha-anr geurni Miqyaer-anr bae damq daef nya mae. Aqcawq-anr geur, aqcawq-anr geurni maqdamq nya, Miqyaer geurni maqdamq nya khawf ni, yawqha-anr geurni, yawqha-anr yawqha geurni damq daef nya mae lor-e. Iqnan aqduimaf pyur damq nae jir ni aqcawq nae daeq dzaq-eu maqloq-a. Khoerghaq khoermyav damq nga, ngar heumyav ni yadamq nga, khoerghaq khoercuiv taer damq nga, ngar jir ni uicuiv taer damq-a. Iqnan aqduimaf khoerlof-aer daeq dzaq-eu maqdaeq dzaq-euq mae lor-e. Teumirnae ngar yawqjawr navluf aer ma. Nawmaf nae damq pyur maqaer, saqlaq-anr damq pyur maqaer, ngar maqnoeq taq. Ngar haw-aer maqhaw-aer lor-e, aqsur ghaq armyav damq nga laer aqjox boftaq laer jir maqhaw-aer, oe-aer maqnoeq taq. Teumirnae maqguv-a, nawr uicuiv taer damq khawf. Saqlaq yawzeu baw nya-aer khawf ni maqnoeq-a lor-e, ngar maqnoeq taq nya. Nawmaf yawqha nav nuima keuv nae damq mae laer noeq ma lor-e. Uicuiv taer damq maqaer, ghawqmyani damq maqaer, yawqha navluf nuima keuv-awr nae damqluf mae laer noeqtmq ma. Tiqghaq lawr nar, laejae luf aryamq lafkhoer jawrluf nar jir ni, laejae dav duidui-awq. Miqyaer guiqlanq nawq lafkhoer jir ni keuvle taef lor-e. Aqduimaf nae nuima keuv-awr nae damq gar. Teumirnae iqnan aqduimaf pyur damq ngae tiqjawr taqdaeq dzaq. Khoerghaq damq nya mir ngar-awq damq ma laer, khoerghaq aqnyoq damq nar ngar mawrner damq ma laer-eu, yama par yapov-aer nga siq laer-eu, damq caer caer-eu dzaeq, heulof-aer taqbi pyeuf. Khoernae, Aqdaq-anr nae Erghaq zaq Gaqirnav-anr nae Aqbeqlar nyiq ghaq, aqyawf aqli, Gaqirnav nar ardov ghaq pyeuf, Aqbeqlar nar aqnyir ghaq pyeuf lor-e. Aqyawf nyiq ghaq Miqyaer-anr bae damq aryamq keuvlar ngae tiqjawr, Gaqirnav nar aqyawf-aq hawpaf hawqnyoer ka-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf hawpaf hawqnyoer khoer yur nae damqlar nga. Aqbeqlar nga laer-aq, yawr bo jeqzaq cu-eu mirnae, aqyawf-euq yawr khof shuif dovle nae daefdanq bae le-euq aqpoer mawr, aqpoer-aer kur mae-aq yawr bae. Aqpoer-aer kur nya le. Aqpoer lor-eq. Dawqpur. Daefdanq bae le-euq khof shuif bae ngae daefdanq bae le-euq aqpoer mawr, yawmuir paq tserdov taq-awr aryamq tsaqlar ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi saef-awr nae lawrnaeq lar-euq mae. Nar, Sanqpaq Miqyaer Aqbeqlar nae damq-euq gar nuikhanr shir dzaeq. Mirnae, aqyawf ardov nuima maqsar myavnav-eu baqda mirnae, aqyawf aqnyir diqsaef lor-e. Heu nar tsawrhaqzaq saef danqbae-eu mirtsaq khoertav nae daefle nar saef danqbae-euq garkawv, ardov nae aqnyir saef-eu. Aqjeq mirnae myavnav-eu mir-aer, aqyawf nae damq jeq-anr Miqyaer nuikhanr maqshir nga laer myavnav. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer aqjox-aer nga aernar, nawr aqjeq mirnae myavnav le, nawr aqjeq mirnae nawq aqnyir saef le, nawr nuima keuv nae damq lawqnur-aq, nawr nuima paer-eu jeq loq mae laq laer aernaeq mae lor-e. Aermawf-eu jeq khoer-aq, Gaqirnav aqyawf nuima maqkeuv ni damq. Aqdirmar mar aernar, Sanqpaq Miqyaer teu-aq hawqpaf-anr bae maqya ler laer maqngeur nga lor-e. Aerkhawf ni Jarlif-anr bae hawlef ngae tiqjawr, aqyawf nuima maqkeuv ni damq-eu baqda mirnae, Aqbeqlar nuima keuv nae damq mirnae, Miqyaer aqyawf aqnyir ghaq nae damq gar nuikhanr shir dzaeq dzaeq pyeuf nga lor-e. Teumirnae nawr aqgeu jeq jav maqkaq, aqgeu jeq cu taq maqkaq, nawq-euq mawrdo lafkhoer nawr nawq-eu paeq nymr nawq-eu aqgeu jeq jav maqkaq, nawr jav-eu jeq nymr nae damq nae nar-eu mae. Nuima keuv lafkhoer lor-e. Maqjav gar keuv pov laf-ir-eu maqloq. Iqnan aqduimaf jav-eu jeq nae yur nae damq ngae tiqjawr, Miqyaer guiqlanq aqduimaf-anr bae bifnaeq laf mae. Maeqshoe ma-eu ghaq lor-e. Tser lafkhoer 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 lafkhoer jir ni boftaq-eu, Miqyaer-aq nuima keuv-awr nae damq-eu tsawrhaq-anr bae nuikhanr shir-eu mae laer boftaq-euq mae lor-e. Nuima keuv-awr nuima byan-awr nae damq-eu ไม่ต้องฝืนใจ Nuima maqkeuvni damq-eu maqngeur. Nuima maqkeuvni damq nar, nawr armyav damq khawf miqguiqlanq maqya beu. Maqngeur nar tiqghaq lawr nar aqcawq-anr bae bi hawmawr-eu gharduq janr nar khawf nawr khawf guiqlanq maqya. Paqliqsaer deuq aqyawfmaf Jarlif gui ngae, irkanr jawr nar gui maqgui maqsiq lor-eq. Aerkhawf ni aqcawq gar jawq-ir nar, arlawr-eu Jarlif daeqpyae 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 gui mae jer. Miqyaer-or, nawq-anr gaq ma laer gur nga lor-eq. Saerwer maeqshi jawr-ir nae, guiqlanq sar keuv-ar nae jir ni garma oeqkanr ngaqkanr danr gar ir-awr nae laer bafdir bafdir sar nga jeq lor-eq. Paqliqsaer deuq-aq, or, saqlaq-eu ghaq nya laer nga laer-eu, ar-eu nya laer nga laer bi haw laer gharduq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr jov-aer naeq nga aernar, nawmaf teu armawr dmq lof dur nga laer, lafnyir paw-aq yawmuiq nga, lafkhoer paw yawbuf nga aer daeq naeq mae lor-eq. Nawmaf teu-aq narshuif caev kawr maeqpyawq yawdawr gar nae nuima yawngof nga laer-eu, maeqboeq nar puqcoer caf lof dur nga laer-eu, aqjeq-a, dawqdanq nar siqloer caer laer-a laf lor-eq, dawqcar car duidui mya cawq, heulof dur nga laer-eu daeq naeq mae lor-eq. Aqjeq mirnae nar, aqcawq-anr bae byaqhaw-eu, aqcawq-anr bae bi hawmawr mawf-eu, khanqsaer za mawf-eu khoerjanr-eu baqda mirnae. Teumirnae aqyawf za paq-aer ngae jeq-aq za jir nga. Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq par bifnaeq nga nar khoertav nar. Aerkhawf Miqyaer-eu aqduimaf damq ngae tiqjawr, arcar laf nae damq-euq armar laf-anr taqbi siqnya. Armar laf nae damq-euq arcar laf-anr taqbi siqnya laer, khoernavni bofkeuv taq lor-eq. Aermawf-eu nar, aqduimaf Miqyaer gharduq gar mr ngae, aqcawq bi hawmawr le laer taqjanr. Yapyawr yaf maeq-aer, aqcawq maqlar nar lawrlawr yaf, aqcawq lar nar geuqgeuq gaqgaq lor-eq, mr saef lof ya. Heulof ghae nar, Miqyaer nuinoeq maqtsaq naeq-eu maqsiq-a. Heumirnae Miqyaer aqcawq mawr maqmawr maqaer, Miqyaer aqduimaf nae mr-eu jeq-anr hawmawr nya mae lor-eq. Khoernae, saqlaq tiq ghaq lor-eq, aqyawf yufma maqmawr ngae tiqjawr mqtav haer tiq ghaq lafsawq teu baf-awr nae uqduq tanqnymr bae lar-anr jeq. Lafsawq muiq muiq le-eu shuir baf-awr nae lar-anr, uqduq tanqnymr lafkhoer can-anr laf ngae tiqjawr, aqyawf nar saqlaq geuf taq maeqshi paw jawr mae lavcaer nga lor-eq. Lafsawq-anr hmq ngar bae bafnaeq le laer oe nga laer mqtav haer-a laf. Aqyawf lavcaer caer jawr ngae mqtav haer ghaq cancan larkeuv keuv-a ngae tiqjawr, arcar paw canpyawr-aer nae, aqpiq tiq ghaq jawrgar bafnaeq-aer jeq lor-eq lafsawq-anr. Saqlaq ghaq-aer nga, or, ngar Miqyaer nawq gharduq gar teu nav mr-eu, ngar maqbafnaeq ni-eu, aqpiq-ir ghaq jeq par bafnaeq laer aernaeq ngae tiqjawr, mqtav haer ghaq aer-eu, aqpiq-eu ghaq yawqnan navluf uqduq tanqnymr lafkhoer lar lar, hanr nav-anr jovlar, yawqnan navluf nawmaf nae dzaqdzae hmq maq jovshawr jir nae ngar maqghof-a laer, yawqnan navluf yapyawr ya, yawqnan navluf Miqyaer gharduq gar mr-a laer aernaeq mae lor-eq. Teumirnae lafsawq hmq-aq nawq-anr maqgeur-a, aqpiq-eu ghaq geur nga-aer mae. Iqnan mqtav haer tiq ghaq baf lar nar jir ni ngar jir laqkhaq maqya caer nga lor-eq. Bafnaeq lar dzeur nae mq ngar maqya caer nga. Aqsur ghaq maqsiq. Nawmaf nuima keuv lafkhoer mr taq-euq jav nar, nawmaf nuima keuv lafkhoer damq taq-euq Miqyaer gharduq gar mr taq-euq jav nar, lafsawq khoer nawq-eu pyeuf taef-a. Aqmeq mae. Muiq-eu lafsawq khoer nawq-anr bae geur taef-a. Muiq-eu lafsawq khoer nawq-anr bae of taef-a. Teumirnae armyanr pi taq aqjeq keuvler aqjeq saqlaq-anr huiqhuiq ler-eu gar nae ir maqnga lor-eq. Miqyaer gharduq nuima keuv-awr nae mr taq-eu nga laf, mr-eu tsawrhaq pyeuf nga laf laer khoergar nae ir-eu mae. Aqjox dur-ir nga aernar, aqgaf-euq yarkmr bae gar mr-ir-euq gar mr yaq deuq lof dur nga. Uqshawq paw tiqdeuq mr-ir nga jeq. Nuighanr ghanrlar keuv-ar nae tiqdeuq mr-ir-euq, tiq laf nyiq laf byan-ar nae tiqdeuq mr-ir-euq, uqcif taw paw tiqdeuq mr-ir-euq, bawleq-eu ghaq nuima yawmuiq mirnae gar mr-eu deuq maqjav nar lar lar, ngaq-euq yar mr lar-awq laer aernaeq nga. Har mr lar ngae aqyawf aqjox aernaeq nga laer aernar, ardanqbae deuq aqjox aernaeq nga aernar, nawq-anr bae 1 denaria, tiqnan gharduq nawq-anr geurni bifnaeq nya de. Iqnan aqduimaf beu 300 baf nga lawr tae meuq-anr, 300 baf bifnaeq nya de laer aernae bimr le ngaq ardanqbae deuq. Arnan lar-euq deuq nar khoermyav myav bifnaeq nya laer maqaer ni mrler-awq mrler-awq laer haer-euq taef nga lor-eq. Uqcif tawpaw ngeur baf bif-eu keuvlar ngae tiqjawr, uqcif tawpaw ngeur baf garja poeq bif-eu keuvlar ngae tiqjawr, armyavni ya yawma. Jeqnan oe deuq nae bifnaeq nga jeq, jeqhu oe deuq nae bifnaeq maqngeur. Jeqnan oe deuq jeqhu bifnaeq nga. 300 baf bifnaeq jeq nar, jeqnan oe deuq lawr, uqcif taw, uqcif cif nae naeq tiq laf mr deuq 300 baf bifnaeq nar beu, smr laf oe deuq beu cuiv laq caer-a ngar ngaq yar za jeq ngar noeq jeq nga lor-eq. Khoerdeuq tiq haer ngar maqmr-awq teu myav bifnaeq nga laer. Khoerdeuq parlar nar, khoerdeuq jir 300 baf par bifnaeq nga jeq. Nar serghanr nuianr paw oe-euq deuq, ngar nmr za paq ler laer noeq nae parlar nar, khoerdeuq jir 300 bifnaeq. Naqliq ghoeq laf tser lar oe deuq jir ni 300 bar bifnaeq. Uqshawq maqnav oe deuq nar laqkhaq caer gha ngar ya jeq dzaeq taef laer mrsaef lef mya iqnan laer, khoerdeuq jir 300 bar bifnaeq-a jeq. Nar khoerdeuq-aer nga or bawle-eu nar laer, arnav doer meuq-a lor-eq. Teu ngamaf mrsaef lef gar nae 300 ngar bifnaeq nga. Khoerdeuq-aq uicuiv tiq haeq ngamaf mr gar 300 bar bifnaeq nga ngae tiqjawr, bawle-eu ghaq jov-aer naeq nga. Nyir shawq ngar nawq armyav bif laer ja laer naeq nga lor-eq. 300 bar bif laer mae nga. Ngaq nae ja lof bifnaeq ngar nawq-anr bae tiqjeq maqlav coeq nga lor-eq. 300 bar bif nar mrma aer mir mr mir ngar nawq-anr 300 bar bif nar nawr nuikhanr yashir nga. Teumae Sanqpaq Yeqsur shir-eu lafkhoer aqjox-aer nga aernar, heulof-aer dur mae jeq. Jeqnan jeqhu oe-euq deuq jeqnan yajawr, jeqnan oe-euq deuq jeqhu yajawr taef laer khoergar bae aermawf-eu mae lor-eq. Iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer jirni tiqkawv mae aqyuif aqnyir deuq-awr. Ngar Miqyaer jan myanrlar-euq mirnae, nawr aqcawq taf nae yadzaeq laer maeq-aer nya. Nawr aqcawq jeqnan-anr nae janlar-euq mirnae, aqcawq taf nae ju dzaeq-a laer maqaer nya. Iqnan aqduimaf nuima keuv lafkhoer mr-eu taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr geurni lafsawq bifnaeq laf mae. Aqmeq ma. Nuima keuv nae mrluf ma laq? Tsawrhaqzaq-eu maeqshi-aq, maqkeuv khawf keuv nae janrnya nga. Maqgaq khawf, สวัสดีครับลูกพี่ Bi-eu khawfni, or, bawle-awr uqduq tanq ma. Jawrsanr dov mir-aq, uir naeq nya lor-eq. Nawq-eu byaesaef shir gar, yawnya nga laer aernaeq nya nga lor-eq. Tsawrhaqzaq mirnae, jaqmyawf myawf nya, maershuir shuir nya. Aerkhawfni Miqyaer lafkhoer nar, heulof maqjanr nya lor-eq. Or, Miqyaer jawrgar le สวัสดีครับลูกพี่ aer maqaer nya nga lor-eq. Aqduimaf taef-a. Miqyaer-aq, aqduimaf-euq nuima-anr siqnya. Nawr ngaeq-eu maqloq-a lor-eq. Aqduimaf-euq nuima, aqduimaf shaqyoeq purluf keuv aqgeu jeq aqjox ghae, Miqyaer siqnya baqda mirnae, aqduimaf-euq maerpyawq nae, aqduimaf yawganr ngae, yawganr ymq nae, Miqyaer-anr bae maershuir shuir nya ma laer maqghae nya. Miqyaer aqduimaf-euq nuinoeq nuidur aqduimaf nuima dawqtawvluf siqjir nya baqda mirnae, teumirnae nawr aqgeu jeq mr-eu maqkaq, nuima keuv nae mr-awq. Aqduimaf nae mr-euq yawqngaef maqbi pyeuf paq-aer, nuima keuv nae mr-eu taf nar, yawqghaq navluf guiqlanq za taef-a lor-eq. Nuima keuv nae mr nar uicuiv taef khawfni yawmuiq taef-a. Nuima maqkeuv ni mr nar ghawqmyani mr khawfni, tser lafkhoer boftaq-a sar-aer, maeqshoe ma ghaq nae damq maqnyiq byav myav maqtawq-a, armyav shaev-anr lar-awr ngir laer heulof ghae mae lor-eq. Teumirnae iqnan aqduimaf aqyuif aqnyir deuq, nawr yawcuiv jav-eu maqaer, yawmyaq jav-eu maqaer, nawq-anr geurni, Miqyaer nae nawq-anr lafsawq bifnaeq laf gar geurni, aqduimaf-anr bifnaeq laf gar geurni sarcaev-awr, Miqyaer lafkhoer damqnaeq lar-awq. Miqyaer gharduq gar mr-awq. Teumirnae nymrkaq-anr tiqghaq lawr nar gar mr maqjav yaqdeuq khawfni, gar mr-eu maqjav ni saqlar taq-eu mae. Aerkhawfni tiqjeq maqngeur-a. Maqjav gar keuvni damq-awq laer aer-eu maqngeur-a. Laejae-awq. Kharjav-eu, kharghae nya lof-aer Miqyaer-anr bae damq lar ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf nae damq jeq-anr bae hawmawr, Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq lar-awr, ngeur dzae, aqduimaf uqduq tiq mr lafkhoer jawrluf-eu Kalizaq deuq-anr tiqnan sar tiqnan huiqlar manrlar nyani, tiqnan sar tiqnan maeqhu pawle nyani, Miqyaer guiqlanq aqduimaf-anr bae tiqbyan tiqlof bifnaeq laf lur. Aqmeq mae. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav lor-eq tiqkawv laer guiqlanq shar ma. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq mya nawr ngamaf-anr bae gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngamaf mawrdo nuima dawqtawvluf nawq-anr bae damq naeq paq-aer geur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf iqnan keuvni safghawr nae daefnya heu-aq nawq-eu guiqlanq baqda mirnae mae. Iqnan Jarlif-eu deuq lafkhoer ya hawmawr-a ngae tiqjawr, maeqshuir maeqma ghaq aqtsawrhaqzaq-eu myaf lafkhoer-aq, aqyawf nae damq dzaeq khoer cuiv dzaeq dzaeq-eu mae. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur ya hawmawr ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, tsawrhaq arma maqma deuq nae damq myaq maqtser myaq dzaeq dzaeq-eu-aq, maeqshuir maeqma ghaq nae damq huiq-eu jeq pyeuf mae laer aer-eu mirnae, iqnan ngamaf khawfni ghaq zalar mya. Ngamaf tiqghaq lawr nar shaqnya laer noeq-eu tsawrhaq khawfni jawr mae. Maqbif naeq nya nya laer noeq-eu tsawrhaq khawf jawr mae. Aerkhawfni Aqda Miqyaer-or, Jarlif-eu deuq lafkhoer haw nae ngamaf dzawgeuf paq ghae-eu jeq-aq, ngamaf nuima keuv-awr nae damq huiq-eu taef nar, uicuiv jav deuq uicuiv, yawmyaq jav deuq yawmyaq damq ngae tiqjawr, nuima keuv nae damq gar Miqyaer nawr hawmawr luf-awr, Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq lar-awr, Miqyaer nawr nuikhanr shir duidui-eu mae. Teumirnae ngamaf nawq-anr jan nawq-anr gaq paw myaqlar nya-awr, nawq-anr bae damq bif khof paw khawfni siqlar nyani, siqnya lar nyani, Aqda Miqyaer nawr jawr nae cawba naeqlaf siq. Ngamaf uqduq tanqnymr lafkhoer yur nae damqlar ngae tiqjawr, ngamaf uqduq tanqnymr irsaq maqya saq ni smrmuiq muiqlar nyani, nawq-anr duq yawshaef pyeuf nyani, aqcawq hawmawr ngae dzawgeuf-eu jeq dovlar nyani, aqcawq-anr cawba nyani, nawr ngamaf uqduq tanqnymr lafkhoer guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf siq. Ngeur dzaeq ngamaf aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr khawf yawqghaq navluf guiqlanq bifnaeq lar-awr, mrdzaq khawf dawr pawdzer maqaer, yawqghaq navluf guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof bifnaeq lar-awr, ngamaf guiqlanq za ngae guiqlanq-anr noeqmawr nya Kalizaq pyeuf nyani, Aqda Miqyaer nawr jawr nae sheuq nae bosav naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Guiqlanq ma lor-eq, yawqha nav Miqyaer bosav.